Et c'est couche après couche, au travers de ces motifs à la variation infinie qui se répètent inlassablement, c'est par cette ritournelle du revenir à demeure que se fabrique le lieu. C'est dans ces plis de notes et de mélodies que se fabrique l'espace en soi du langage. Je ne peux pas vivre hors du langage. Le langage, c'est l'esprit du lieu. Chaque fois que le langage procède par extraction de forme, cela me projette tout autant à l'intérieur qu'à l'extérieur. Je repose mon bras contre le sol terreux et humide. Je suis allongée dans une flaque sur le chemin en terre qui mène à la maison. Mes cheveux sont détrempés, ils dégoulinent, des gouttes perlent à leur extrémité et éclaboussent l'herbe alors qu'aérienne je survole le jardin derrière la maison. Allongée, je dessine de grands cercles tout autour de cette verdure humide. Sur mon visage, les nuages gris se reflètent lentement, mes yeux pâlissent un peu plus et l'herbe dégoulinante redouble de vigueur. Je demeure seule sur les bords, pourtant je n'y suis pas, je côtoie la lisière, je l'habite presque. Vouloir s'immerger et perdre pied pour mieux avoir prise sur le monde. Pouvoir sans effort entrer et sortir des choses. Je ne tente plus vraiment de gérer le temps et l'espace, ils le font pour moi, ils ont investi les lieux. La maison est ainsi plus vivable. Nous sommes aujourd'hui, je vérifie, et le calendrier indique que nous sommes bien demain. Je ne sais plus quand, c'était hier. Nous sommes aujourd'hui, je vérifie, et pourtant le calendrier indique que nous sommes bien demain. Je ne sais plus quand, c'était hier. Nous sommes aujourd'hui, je vérifie, et pourtant le calendrier indique que nous sommes bien demain. Je ne sais plus quand, c'était hier. Je suis cette fente dans l'un des murs de la maison. Des gens sont de part et d'autre du mur. Ils ne veulent pas se parler, ils ne veulent pas non plus se connaître, mais à travers la fente, leur curiosité envers l'autre côté grandit. Je m'aperçois que je peux aussi m'en approcher, je peux y appliquer mes lèvres et chuchoter. Personne au-dessus et de ce côté, il n'y a que moi, cela ne m'intéresse guère, pourtant la fente m'attire. Je me penche un peu plus.
La maison a son intérieur bleuté, ses rayons de lumière filtrés. Je n'ai pas encore saisi tout son langage. Il faut que je trouve un point imaginaire, un non-lieu où son langage croise mes perceptions du temps et de l'espace. En attendant, je suis une étrangère flottant au milieu d'un croisement. Pourtant, cette maison, j'en ai fait mon chez-moi. Ma coquille de survie, sans mots, ni oreilles, ni yeux, ni bouche. Un havre loin des orifices. Mon chez-moi, mon être-lieu, ma terminaison épidermique, mon être-peau. Je flotte. Là, chaque jour se prolonge dans le piétinement de la veille. J'évite tout échapper au grand écart. Je flâne toujours dans les mêmes coins, je prends toujours les mêmes choses sans m'adresser à personne. Il y a des choses que je laisse au dehors. Elles ne doivent pas entrer dans la maison. Je ne sais pas très bien ce qu'elles sont, je ne sais pas très bien ce qu'elles sont, ni comment les désigner. Je peux passer de la vie extérieure à la vie intérieure en chantant une ritournelle et revenir à demeure encore et encore. Il suffit juste d'accélérer ou de ralentir l'allure. Réfraction, changement de direction, déviation. La vapeur écarlate des arbres, leur lisière verte et sombre, telle une vitre dépolie, prendre un autre angle. Vue du plafond, vue du sol. Les points de mon axe sont en haut, juste à droite du centre. Les points de ton axe sont en bas, juste à gauche du centre. Les points de notre axe sont ouverts à l'air. Le cercle nous contient. Comment nous contient-il ? Je penche, tu penches. En nous épanchant, nous penchons. Tu précipites, je délimite, tu prolonges, je ramène, tu traverses, je poursuis. Vivant, nous circulons. Je change, je me transforme. Je suis détachable à l'envie. Je suis là, je ne suis pas là. Je me suis expulsée hors de moi. Fantôme, je glisse à la surface et je tourne, forme des cercles grandissants, deviens toupie. Je suis projetée à toute vitesse jusqu'au cercle extérieur. J'ai des étoiles devant les yeux. Les bords des choses brillent, on dirait qu'ils sont animés. Ils résonnent, clignotent à la surface, se frottent les uns contre les autres. J'aimerais retourner au point zéro, là où rien ne penche.
absorption, transformation en une autre forme. Il y a 2 fenêtres en face de moi, chacune dénudée, entre elles l'aplat du mur blanc, rupture calme pour l'œil dans l'étendue bleue du ciel. Le ciel gouverne l'espace, il est tout entier dans la maison. Même l'encadrement des fenêtres ne suffit pas à le contenir. Il enveloppe tout avec son bleu sans fond. Tout est redessiné à la mesure des nuages et de leurs ombres. Je m'absorbe dans la couleur azur. C'est un endroit et ce n'est pas un endroit. Une autre journée qui tombe dans l'eau des flaques. Elle s'y reflète de toute son étendue. Et cette étendue colore mes pas. Allant à la dérive, elle leur donne légèreté et témérité. Mais ce pourrait être une toute autre journée. Mais ce pourrait être une toute autre journée. Mais ce pourrait être une toute autre journée.